Malko Tane Yesu gazen nou fa fya gome le fwa ta e ame ha gande fwofu denw. E gede tozivou me he bobo no eme le fwa ji e ame ha blibola no fwa nou. E fya nou gede ou le lo do do me. Lepe nou fa fya me la ek blona ou be. Mi seda nou kou la deye nou kou ge e si ou le woum la de ou gede moto e chevi ou va fomi.

ɖewo tse teƒe bla etɔn ɖewo tse teƒe bla e de eye ɖewo tse teƒe alafa ewu nu kple nya siawo be ame si to se nu li na la ne see esi e si wo susɔ eya deka di la ame si wonɔ yo no yome kple amewo eveawo bia lododoa gɔmee egblɔ na wo be wo de nu si gɔme mekɔ fãã le ma woƒe fiaɖuɖu ŋutiwo la fia miawo ke ame siwo le egodoya la nu sia nu le lododo me na wo ale be.

Nye selo dodo siya gome wa. E keman leke mia waw ate yon a selo dodo bubwa wakatan gome ye. Nou kou lala leman wapen nyalawoum. E siyo le motola nye nye siyo wou e yene ame wosekola. E nou make abosan vana e wou diya nye siyo wou de wame la zonen. Nye ne make nye e siyo wou de kwenye gbaji lahan. Wawenye ame siyo ne wose nyalala. Ou kone e nou make plejizo. eye wònɔ anyi vɛ kò ne fukpekpe alo yò metiti va ɖe nya la ta kò la e zɔa nu ɖa ɖia na wo enumake bubu si wò gé ɖe nuwo domi la wòa wòye nye ame si wò si anya la gake gbèsí agbe ƒe ʋloli tuntun kple késiwonuwo ƒe ame bebree kpakple nudrame bubu gɛ na ɖe wò mɛ he ʋuna tsyɔ anyala dzi eye wò tsi anyikuma tsee nuku si wò wu ɖe anyigba nyui dzi la wòa weye nye ame si wo si anya la eye eh, woxɔ ne hetia ku ɖewo teƒe bla etɔn ɖewo teƒe bla ade ɖewo teƒe alafa yisubiabe ne wosiakaɖi wo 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 la wotsɔɔa nue dzia alo ɖewo dame ɖe abatitɛa menyakaɖi ti dzi wo dame ɖoa ne woɣla nane la ɖe wo le ɣaɣla be na woava aɖea fia eye ne wotsɔ nu nane dzi la ɖe wo le nenema be na woava fɔ nu le dzi.

yesu gblɔbɛ maawo ƒe fiaɖuɖu le abe ale si ameevua nu ku ɖe agbleme la yɛnɛ ne za dola amie do alɔ ne nu ke la efo na kɛ me nya ale si nukua wɔna amie na heti na anyigba ŋutɔ nananu tia ku le eɖokui si gba la aŋgbawo do na emegbe la efoase eye eyamegbe la etia ku blibo la gake ne kute tia ti ko la agbledela la tsoaa nuhehee ɖe ŋu elabena nunye yi do vɔ yesu gagblɔ bɛ nu kaŋu miateŋu atsɔ mawo ɔe fiaɖuɖu asɔ do alo lododo kaŋu miatsɔ aƒo nuyi le ŋuti ele abe atiku soe aɖe ene hafi woaƒe nyɛ n eto mɛ la eyae nye soetɔ wu le atikuwo katã dome la nyigba di gake ne wo pɛɛ la etina eye wova lolo nawoa ati bubuawo katã eɖe alɔgãwo alebena heviwo tea ŋu nɔ eƒe vɔvɔlì tɛ. zi ale si amole kla lobe ywa do twe kou la, yesu blanya la na ou to lodo do si a ou kome vi gede ome. Lodo do me kou blanya na ou amole, kene yakple fe nou son la ou de deli la, e dyanou kata gome na ou, lenke kema ke fe fye me la, yesu blona e fe nou son la ou be, minamia i go keme di, e gano toji vwa me ke abe tse ne, e ou kou idwe la me halak bo, tɔdziʋu bubuwo hã yikpli ahomgãã ɖe va tu eye ʋutsotsowó le ŋeŋem ɖe ʋula mɛ alebe ti be yayɔ ʋua yésu ŋutɔ le ʋua gɔmɛ lɔƒo ziɔ sudui nɔ alɔdɔm wó nyuéhe bié be nufiala mɛkawo be miékú vɔ wɔ yésu nyɔ eye wó blú ɖe yala ta hegblɔ be wɔblewu azɔŋ egblɔna ƒola be dzekwanye yaƒoƒola dzudzɔ eye ɖoɖoɛ zi toŋ ɛbiawobɛ nu katã miɛ vɔ alɛa alɛke wɔ miɛ xɔsɛɔ vɔvɔ ɖo ŋutɔ eye wo bia wo nɔewo sɛbɛ amɛ ka gɔɛ nya amɛ siya siya kple ƒu gɔ hã ɖoa toe.